Salut, welcome hei beim Loopstation Tutorial. Als éischt soen ech dem Team vum Rocklab villmools Merci, déi dës Videoen erméiglechen. Ech sinn d'Catherine, Educatrice a Musekspedagogin a schaffen ënnert anerem zu Diddeleng an der Musekschoul, wou ech Éveil musicals Coursen halen a maache verschidde Museksprojeten a Maison Relaisen. Ech sollt fir d'Rocklab ee Workshop halen an zwar mat sou enger Loopstation. Déi ass immens. Mee leider misst jo verréckelt ginn. Ech weisen iech lo kuerz wat een domadder ka maachen. An zwar hunn ech just meng Stëmm benotzt an e Mikro. Do kann ee verschidde Saache maachen. Sou, dat war et mat der klenger Impro hei vun der Loopstation. Mee dir kënnt awer och doheem loopen. Loopen heescht esou vill wéi widderhuelen. An dat geet ganz einfach. Ech hunn eng App hei erofgelueden, déi heescht Jamlooper. Déi ass geduecht fir iPhone oder iPad. Et ginn awer och Loopstation Apps fir Tablet oder Smartphone. An ech weisen iech lo wéi dat geet. Als éischt huelen ech eng einfach Melodie wéi op engem Bass an op dem. Entweder eng Melodie déi ech scho kennen oder eng erfonnte Melodie. Ech huelen lo eng déi mer alleguerte kennen an déi geet esou, Dëm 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 dëdë dëm dëm dëdë dëdë dëm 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 dëdë dëm dëm dëdë dëdë. Dann drécken ech hei op de Knäppchen, Dir gesitt et, a wann ech, dann hëlt et op, a wann ech dann nach eng Kéier drop drécken, da stoppt et, da loopt et dee Moment. Ok, a lass geet et. Dëm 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 dëdë dëm dëm dëdë dëdë dëm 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 dëdë dëm dëm dëdë dëdë. A lo kann een nach eng e Beat dobäi maachen. Loosst mech mol erfannen, wéi zum Beispill Pëtzen. P-z, dat ass einfach. P-z, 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 p-z. Lo drénkt ech rëm drop. An zesumme kléngt dat dann esou. An dir huet d'Lidd bestëmmt erkannt, Kanu, I like to move it, I like to move it, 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 move it, I like to move it. Ok, an dann hëlt hei erëm op. I like to move it, move it, I like to move it, move it, I like to move it, move it, I like to move it, move it. Da kann een eng zweet Stëmm maachen vun I, I like to move it, move it. Maache mer dat. I like to move it, move it, I like to move it, move it, I like to move it, move it, I like to move it, move it. Sou, dat war et lo mol. An da weisen ech iech lo mol wéi et hei iwwert dës Box kléngt. Lo héiert der wéi dat alles zesumme kléngt. An dann bleift a wann ech giff doheem a mat Musek, stay home and make music, yeah! Adi an dann bis geschwënn, ciao!